Bagaimana hukumnya memakan hewan halal yang memakan makanan berbahan makanan haram? Semisal ada lele yang diberi makan kotoran anjing atau babi, atau ayam yang diberikan vitamin yang berasal dari ekstrak daging babi. Banyak sekarang itu kan orang-orang yang ternak lele maupun ayam itu ketika memberi makan pakai kotoran, kadang kotoran manusia juga ada, ataupun kotoran-kotoran dari binatang dicampur dengan apa, seperti itu. Ada yang menyuntik dengan vitamin-vitamin, kata yang ada mengandung ekstrak daging babi dan lain sebagainya. Bagaimana hukum mengkonsumsi hewan-hewan yang sukanya makan makanan yang haram atau makan makanan yang kotor? Nah, maka di sini perlu dirumuskan jawabannya seperti ini. Bila kita melihat terjadi perubahan pada daging lele, daging ayam, kok bau banget sih seperti kotoran manusia dagingnya, seperti itu. Ketika kita dapat melihat perubahan pada bau ataupun rasa ataupun warna pada daging hewan yang makan barang haram, maka hukum memakannya atau mengkonsumsinya halal, akan tetapi makruh. Jadi tidak diharamkan, halal tapi makruh. Akan tapi ketika kita tidak menemui rasanya beda, tidak bau dan lain sebagainya, masih seperti ya umumnya ikan lah ya, maka hukumnya tidak makruh. Jadi kami pertegas, memakan atau mengkonsumsi hewan yang makanannya barang haram seperti kotoran, maka hukum memakannya adalah boleh dan makruh ketika kita menemui perubahan pada daging, baik bentuknya berupa bau, rasa maupun warna, tapi boleh dimakan. Boleh. Ini diambil dari kitab I'anatul Talibin. Dan hewan-hewan tadi itu istilah dalam fikihnya namanya hewan jalalah. Hewan jalalah itu hewan yang mempunyai kebiasaan makan kotoran atau barang-barang yang bersifat najis. Wa yukrahu jalalatun walau min ghairi na'amin kadujajin in wujida fiha rihun najasah. Nah, ini dimakruhkan makan hewan jalalah. Apa itu jalalah? Hewan yang mempunyai kebiasaan makan barang yang diharamkan, contoh kotoran atau najis-najis yang lain, dengan catatan kemakruhan tadi ketika ditemukan apa? Bau ataupun rasa ataupun perubahan warna yang ada pada hewan tersebut, ayam tersebut, lele tersebut. Nah, ini salah satu ibarahnya diambil dari kitab I'anatul Talibin. Dan ketika masalah ayam yang disuntik atau dikasih pil atau disuntik pakai vitamin yang berbahan dasar sesuatu yang diharamkan, itu juga hukumnya makruh untuk dikonsumsi. Makruh, boleh dimakan, tidak ada unsur keharaman, hanya bersifat makruh. Hal ini disamakan, dikiaskan dengan masalah pupuk. Ketika ada tanaman yang diberi pupuk sesuatu yang diharamkan, apakah sayurnya ataupun buahnya yang tumbuh dari pupuk itu haram? Tidak, halal. Akan tapi hukum mengkonsumsinya sebatas makruh, hampir sama.